Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 13 Fevriye 2023. Parey labitid, nou vwar bann gran tit sa bilten pour konmanse. Lakour in ordonnen ki dezyenm e trwazyenm deklarasyon Lucelle Labiche i ganny admet devan lakour dan ka mert Sherletine Ernesta. Sesel pou obzekte en propozisyon pour restrikte lapes avek rado pour 3 mwan par an dan Losean Endyen. Sa ti en propozisyon kot sizyenm rankont spesyal Komisyon Ton Losean Endyen. Bann stasyon radyo dan pei selebre 12yenm edisyon Lazournen Mondyal Radyo ozordi anba tenm Radyo ek Lape. Bann etidyan S5 lannen pase ki pa'n ganny aksepte dan okenn sant profesyonnel oubyen lekol A-levels, e osi bann ki'n anvi sanz zot swa, in fer zot prosedir rapel. E Sosyete Lakrwa Rouz i lans lapel pour ganny lasistans finansyel pour dimoun ki'n ganny afekte avek tranblemanter Latirki ek Lasiri. Lakantite lanmor in ariv plis ki 35 000 e plizyer milyon lezot in ganny afekte. Toulede akize dan ka mert Sherletine Ernesta in pran laparol ozordi pour dir ki lapolis ti met presyon lo premye akize dan sa ka, Lucelle Labiche, pour fer en deklarasyon. Sef Ziz Lakour Siprenm, Ronnie Govinden, ki pe prezid sa ka, in dir ki i trouv sa bann alegasyon fo. E mon sinyal ou ki i annan mansyon lo vyolans e aksyon seksyel dan sa reportaz. En zournen ki'n konmanse e fini avek zizman voir dire. Sa in de diferan voir dire. Nou ava rapel ki Vandredi ti annan en voir dire zisteman pour deside si dezyenm deklarasyon premye akize dan sa ka, Lucelle Labiche, ti pou ganny admet devan lakour. E ozordi, in annan en lot voir dire pour deside si son trwazyenm deklarasyon pou ganny aksepte. Dan sa dezyenm voir dire, sa premye akize dan sa ka, Lucelle Labiche, ti'n dir ki ti'n ganny met presyon lo li, i pa ti'n ganny lir son bann drwa konstitisyonnel, e i ti'n ganny arete e kestyonnen dan lanmor Sherletine Ernesta, de trwa erdtan avan ki son lekor ti ganny idantifye par son paran. Dan son zizman bomaten, Sef Ziz Lakour Siprenm, Ronnie Govinden, ti dir ki in vwar ki sa de zofisye CID ki ti'n donn levidans konmkwa ki ti napa okenn presyon mete lo Lucelle Labiche ti vre. E ki i osi krwar ki sa akize ti ganny lir tou son bann drwa. Sef Ziz ti la sit trwa lenstans ki sa akize i bezwen ganny lir son bann drwa. Ler i ti ganny arete, ler i ti ganny kestyonnen pour premye deklarasyon e osi pour sa enn dezyenm. Lo lefe ki ti'n ganny arete e kestyonnen lo lanmor Sherletine Ernesta de trwa erdtan avan ki lekor Sherletine ti ganny idantifye, la Sef Ziz Govinden ti dir ki dapre bann levidans, lekor en madanm ti'n ganny trouve dan zanmerant kot loto Lucelle ti ganny vwar le 2 Me, dernyen zour ki Sherletine ti ganny vwar. Lefe ki sa akize ti dernyen dimoun ki sa defen ti ganny vwar avek, ti ase soupsyon pour lapolis aret sa akize. Sef Ziz Govinden ti azoute ki se sa akize li menm ki'n devwal idantite sa lekor dan son deklarasyon e non pa presyon ki'n ganny mete lo li. E alor ordonnen ki sa deklarasyon i kapab antre konman levidans. Zisteman la, prosekisyon ti demann zofisye ansarz sa lanket pour lir sa deklarasyon. Dapre sa deklarasyon, Lucelle ti dir ki le 2 Me 2022, ant 1 er a 2 er apremidi, li ek Sherletine ti al anler Bougainville kot zot abitye ale pour al fer seks. I dir ki oparavan, zot ti'n rod manze e al laba dan son loto. Zot ti debarke e marse. Zot ti ariv dan sa landrwa, zot ti asize e manze. E ler zot ti fini manze, zot ti fer lanmour ater dan lapay. I dir ki apre sa, zot ti koze. Kot la Lucelle i dir, i ti dir avek Sherletine ki fodre zot kite akoz tro bokou problenm fanmir, me Sherletine pa ti oule. I dir ki la Sherletine ti konmans lager ek li e tap li. Lucelle i dir ki la i ti pran en kouto lakwizin lanmans blan ki ti'n anmenn ek li pour koupay bann lapay e konmans pik Sherletine avek dan son vant e osi a en pwen koup li anba son likou. I dir i ti panik ler i ti vwar Sherletine ater pe lager pour ganny respirasyon. I ti sey kriy li, me pa ti reponn. I dir ki la i ti redi lekor Sherletine e kasyet dan fouzer e kouver avek bann fey ki ti la. Ti annan disan lo li, alor i ti tir son triko e swiy li, zet sa kouto ki ti'n kase dan lapay e desann. I dir ki ti met son triko e konnson long ki ti lo li dan en goni ki ti'n anmenn avek li dan bwa, e pran sa goni e met lo sit deryer dan son loto. I ti pran en lot lenz ki ti dan son loto e met lo li, pran sa goni e zet dan en bin an desandan Bougainville. Touzour dapre sa deklarasyon, Lucelle ti dir ki ti'n pran telefonn Sherletine e text son lekor lo la, E dan 7 er diswar sa menm zour, avan son madanm ariv lakaz, i ti a lans forban lo lans e zet sa telefonn. Sa ti lafen sa deklarasyon. La dapre sa zofisye, lanket ti kontinyen dan sa ka. I dir ki son lannmen le 5 Me lannen pase, en zenn fiy ti ganny arete e kestyonnen dan lanmor Shirley-Tine. Sa ti dezyenm akize dan sa ka Ashton Elizabeth. Sa zofisye ansarz lanket i dir ki ti asiste en lot zofisye ki ti pe pran deklarasyon sa akize, ki ti dir ki li osi ti la ler Shirley-Tine ti mor. Sa zofisye in azoute ki ler i ti met sa nouvo fe devan Lucelle Labiche, i ti dakor pour fer en nouvo deklarasyon. Se sa menm deklarasyon, sa enn trwazyenm ki Lucelle Labiche ti fer, ki'n size en trwazyenm vwardir dan sa ka. Sa akize in atraver son avoka dir de nouvo ki presyon ti ganny mete lo li atraver opresyon e ki i pa ti ganny lir son bann drwa. Sa de zofisye CID ki ti menm temwen dan sa dezyenm vwardir, ti la ankor enn fwa plizoumwen donn menm detay lo sa deklarasyon. Toulede in dir ki drwa sa akize ti ganny lir e ki dan zot prezans okenn presyon pa'n ganny mete lo sa akize. Pandan ki ti pe kestyonn sa zofisye ansarz lanket, avoka Clifford Andre, ki pe defann premye akize dan sa ka, Lucelle Labiche, ti la demann sa zofisye si a okenn pwen sa de akize ti ganny mete ansanm dan en menm lasal, e larepons ti non. Avoka Andre ti la fer toulede akize vin donn temwannyaz. Ashton Elizabeth ti dir ki wi, i ti ganny mete dan en lasal ansanm avek Lucelle Labiche dan ver 5 er apremidi sa zour, me ki pa ti la ler ti pe fer son deklarasyon. Lucelle in dir ki pa mazin gran keksoz lo sa zour akoz ti sitan annan presyon lo li. Me i rapel ki a en pwen, i ti dan lasal ansanm avek Ashton ki ti pe plere. Lota apremidi, Sef Ziz Govinden ti rann zizman pour ki sa deklarasyon i ganny aksepte konman levidans. Baz la, se ki i dir ki sa de zofisye lapolis in donn plizoumwen menm detay, me non pa sa de akize. E parol Ashton konmkwa ki i ti dan lasal avek Lucelle ver 5 er apremidi, me non pa ler i ti pe fer sa deklarasyon, pa balanse avek levidans. Lucelle ti pe fer son deklarasyon ant 4 er 31 a 5 er 56 apremidi sa zour. E menm avoka ladefans ti pe dir ki sa de akize ti ganny mete dan en lasal ansanm avan ki i fer sa deklarasyon. Sa trwazyenm deklarasyon i ekspekte li demen bomaten. Sesel pou obzekte en propozisyon pour aret lapes avek rado dan Losean Endyen pandan 3 mwan sak lannen. Sa ti en propozisyon kot sizyenm rankont spesyal Komisyon Ton Losean Endyen, IOTC, ki'n fer Mombasa, Kenya, le 3 ziska le 5 Fevriye. Sa sesyon spesyal ti diskit zis lo litilizasyon rado dan Losean Endyen. Parmi kat propozisyon pour zer rado dan Losean Endyen, de in ganny adopte. Premye, pour met an plas plis mezir lo rado ankre ki pa ganny servi pour lapes Sesel, e dezyenm i lo bann rado ki drive ki Sesel i servi plis pour lapes. Sesel pou met en lobzeksyon devan kont dezyenm regilasyon. Sa i akoz sa regilasyon i dir ki pour 72 zour, 1 Zilyet ziska le 11 Septanm toulezan, lapes avek rado pou defann dan Losean Endyen. Sekreter Prensipal pour Lapes, Roy Clarisse, i dir ki sa regilasyon i napa levidans syantifik deryer li e zot pa vwar li zis. Nou, nou pe get lendistri ton dan benefis Sesel. Wi, i annan en laspe komersyal kot lendistri pou ganny afekte. Nou, nou pou ganny afekte sosyoekonomikman osi tou. Me nou, nou pare pour nou fer en sakrifis sosyoekonomikman, me selman sa sakrifis i bezwen baze lo lasyans kot in ganny fer par merit e ou annan lensertitid ki, akoz ou'n ganny gide par lasyans, ki sa stok i pou recover. Me sa ki zot pe pouse, i napa en merit syantifik, me i pirman lo kote pole and line akoz zot le prezerv the pole and line industry. E nou, sa ki nou ti pe pouse, delegasyon Sesel, se ki en mezir lo drifting FAD dan Losean Endyen, i merit ganny pran kont avek rekomandasyon syantifik. Msye Clarisse i azoute ki sa regilasyon pou afekte lekonomi pei. Pandan sa 3 mwan, nou faktori IOT i pou soufer akoz i pou napa ase raw material pour li process. E osi nou bezwen pran kont pour dir sel lespes or sel eksportasyon ki nou annan ver lemonn se pwason. E letan nou napa pwason pour nou eksporte, probableman lenportasyon atraver bann bato kargo sirtou, i pou ganny diminyen akoz letan ou pa pe prodwi pour eksporte, bato ki pe anmenn marsandiz kot ou napa gran benefis pour li vin otan souvan, akoz i bezwen sa materyo brit pour li al avek. Donk, i pou annan en klotir, i pou annan en lenpak ekonomik ase sever lo Sesel. Very highly likely, kou lenportasyon pou monte. Sa regilasyon i sipoze pran lefe le 1 Zilyet lannen prosen, me avek sa lobzeksyon, Sesel pa pou forse aksepte sa desizyon. Komite Syantifik IOTC i annan ziska le 31 Desanm sa lannen pour anmenn devan en rekomandasyon baze lo resers. Msye Clarisse in dir ki Sesel pou pran en desizyon final baze lo resers ki Komite Syantifik i anmenn devan. Sa size pou dan News Extra demen apartir 9 er lo SBC 2. Radyo ek Lape i tenm ki UNESCO in swazir pour 12yenm edisyon Lazournen Mondyal pour Radyo sa lannen. Sa lazournen ki selebre ozordi, le 13 Fevriye, i en loportinite ki bann travayer radyo in sezi pour reflesir lo rol ki zot pe zwe pour promouvwar lape dan pei. Toulezour lemonn pe ganny met okouran atraver medya lo lager, ki enkli lager arme ant bann pei e osi konfli ant bann group dan bann kominote. I pour sa rezon ki Lorganizasyon Nasyon Ini pour Ledikasyon Syantifik e Kiltirel, UNESCO, in swazir pour selebre Lazournen Mondyal Radyo anba tenm Radyo ek Lape. Sa i akoz radyo i annan sa pouvwar pour kree konfli e i egalman annan sa abilite pour kree lape. Ozordi, le de stasyon radyo SBC, Radio Sesel ek Paradise FM, in zwenn bann lezot stasyon radyo dan pei pour mark Lazournen Mondyal Radyo. Realizater progranm Radio Sesel, Marie-Claude Juinville, i dir menm si UNESCO pe met lanfaz lo konfli mondyal parey lager arme ki pa pe arive Sesel, toudmenm i responsabilite bann stasyon radyo pour ede rezoud konfli ki egziste lo lezot nivo. Nou tou nou annan serten konfli ki nou pas atraver. Nou viv dan en lakour nou tou, nou viv dan en kominote, nou viv dan en pei kot i annan diversifikasyon lopinyon. E i pa toultan ki nou tou nou tonm dakor, nou agree avek kanmarad. Sa dan li menm, i bann pti konfli. Me eski nou bezwen les sa bann pti konfli diviz nou? Non. Nou kapab remedye sa bann konfli, rezoud li amikalman, akoz, parey nou dir, lape, ler i annan lanmour, i annan lanmitye, i pou minimiz lenpak ki sa bann konfli i annan. Radio Sesel i osi dedye son bann progranm e bann sanson ki in swazir ozordi, i zisteman pour promouvwar lape. Pour nou bann progranm ozordi, nou pou annan sa bann keksoz ki annan pour fer ek lape, e ou ava konstate osi ki nou pe fer tou nou bann animasyon ozordi, nou annan de prezantater, kot nou kapab annan bann pti dyalog, e tanto lo SBC, nou annan en pti progranm, en diskisyon, kot i annan plizyer bann dimoun ki travay dan radyo, nou zwenn ansanm pour diskit en pti pe zisteman lo radyo avek lape. Sa pou pas 9 er lo SBC 2 e lo Radio Sesel i pou pas tanto menm 8 er edmi. Lo nivo global, UNESCO i raporte ki radyo i reste sa mwayen kominike e transmet lenformasyon ki pli popiler. Sa lannen i met lanfaz lo lendepandans radyo pour vin sa pilye pour anpes konfli e fer lape. Just wishing you a happy, happy World Radio Day. K-Radio i enn bann stasyon radyo prive pli zenn, i ti ganny 5 an mwan pase. Menm si K-Radio pa'n organiz progranm spesifik pour selebre Lazournen Mondyal Radyo, Colin Woodcock i dir ki enn zot misyon se pour senm mesaz pozitivite dan tou zot progranm toulezour. Mwan, par egzanp, lo mon show, mon mye pour anmenn bann pti mesaz self-improvement, konnen, ki fer nou reflesir en pe lo nou personal being, basically. As ki mwan menm, mon pe esey improve mon lekor to be a better person, petet, ler mon aprann en pti keksoz, mon partaze. And then, lot just osi kapab anvoy en pti zafer, kapab ed ou, konpran? So, yeah, parey mon dir, en konversasyon toulezour ki mon gannyen avek lodyans. Nou tou nou gannyen avek nou nou, sa dimoun ki pe ekout nou an partikilye. E i panse ki sa tenm radyo ek lape i tre apropriye pour sa moman letan. Well, lape, 100%. 100% keksoz ki enportan la. I pa zis lape zeneral, i lape endividyel tou. Akoz nou pe viv dan en letan en pe stressful. Nou pe viv dan en letan kot nou war en bon pe pe arive. E mon krwar i en letan osi kot dimoun i konmans reflesir, nou ganny akse avek en ta lenformasyon. E plis lenformasyon ki ou met dan ou latet, plis presyon i vini. Plis ou kestyonn keksoz, plis i annan, konman dir, stress e i annan loportinite pour konfli. So, lape i en keksoz ki enportan la. So, kominik lape, egzers lape, menm edik dimoun lenportans pour inner peace, sa i enn, apre lape zeneral, i en keksoz ki vreman enportan, mon krwar. With the theme for World Radio Day this year in 2023 being Radio and Peace, I think it's very, very important to bring that recognition of radio and what it provides for people and how we as radio presenters need to remember that our role isn't necessarily to pick sides or use our own preferences and opinions to influence the people, but instead to give a voice to those that need it. Premye fwa ki Nasyon Ini ti deklar le 13 Fevriye konman Lazournen Mondyal Radyo, ti an Novanm 2011, pandan son 36yenm Lasanble Zeneral. E taler 9er lo SBC 2, pou annan en deba pour mark Lazournen Enternasyonal Radyo, bann prezantater radyo SBC i pou ed nou dekouver ki rol radyo i annan dan promosyon lape. Bann prosedir rapel in fer dan bann lekol segonder bomaten, sa i pour bann etidyan S5 lannen pase ki pa'n ganny aksepte dan sant profesyonnel oubyen lekol A-levels, e osi bann ki anvi sanz zot swa. SBC, nou lekip isi kot SBC in pas dan trwa lekol, sa i Mont Fleuri, Pointe Larue e Rivière Anglaise. Christy Larue i parmi bann etidyan S5 lannen pase lekol segonder Mont Fleuri. Bomaten in vin lekol akonpannyen ek son paran pour li vin fer bann prosedir rapel. Toulede STU. Ki ou pe mazin fer laba? Chamber Medic Waitress. Lo son kote, ansarz departman PSCE sa lekol, Sharon Frederick, i dir ki menm si sa bann etidyan pa'n ganny aksepte ankor apre sa prosedir rapel, i annan en lot progranm ki zot kapab swiv. Nou advise bann zanfan pour al kot Centre for Skill Development. Sa i en progranm ki zot, nou koz lo la dan laklas, zot konnen, e i annan bann formalite, bann dokiman ki zot bezwen al avek kot lanplwa. E la lanplwa i met zot dan sa progranm Centre for Skill Development, ki personn pa reste deryer, tou zanfan i ganny en plasman according to son abilite avek son skills ki i annan. Kot lekol segonder Pointe Larue, bann etidyan pa ti anvi koz lo kamera. Sharon Constant, en paran ki'n vin avek son zanfan pour fer rapel, i dir ki rezon in vini, se ki son zanfan in anvi sanz son swa. Parey annan zanfan ki met de swa, i pa kontan sa enn premye, zot ti'n kapab donn li sa enn dezyenm. Pa kontan sa enn dezyenm, zot ti kapab donn li sa enn premye, be zot in swazir. Depite ansarz sipor etidyan sa lekol, Rodney Choisy, i dir ki zot bezwen swiv lalis ki bann sant profesyonnel e SALS in anvoye. Pos segonder in donn lalis kantite pos ki annan dan bann diferan size. E nou, nou pe gete baze lo sa ki pos segonder in dir nou. E si zot pos segonder i annan vacant plas, la nou fer bann zanfan apply. E pour zot fer sa, zot bezwen ranpli sa form. Zot bezwen vin ek tou zot bann rezilta legzanmen, zot ROA, kot pour nou kapab gete si zot kapab meet kriter avan ki nou fer zot apply. Akoz si nou war pour dir zot pa meet kriter, nou pa pou konsey zot pour zot apply. Kantite zanfan pe vini ozordi, nou pa pou konnen, akoz vandredi letan nou donn rezilta, papye rezilta ti deza seal. So, zanfan zis nou donn zot rezilta, e kantite ki'n gannyen, kantite ki pa'n gannyen, nou pa pou konnen. Kot lekol Rivière Anglaise, bann paran osi ki zanfan ti pe asize deor pour esper zot tour pour al fer zot prosedir rapel. Linda Philoe, en paran ki ti pe espere, i dir ki i swete son zanfan i ganny lekol apre sa prosedir. Toulede swa i ti'n pran SIT e i pa'n ganny toulede swa. So, i pe vin re-appeal la pour li. I ankor enterese dan mekanisyen e Dapre mon'n koz ek bann dimoun ledikasyon, zot in dir mwan, si son pwen i kapab, i fezab, i kapab vin reappeal ozordi. So, nou pa'n zis vini akoz nou'n call ledikasyon, ledikasyon in advise mwan pour mwan retournen. Mon'n demann en pe advice avan, what the best ki pour mwan fer from now. Zot in dir mwan i ok. Apre osi, kwa ki fer mwan anvi mon garson apply, akoz lekol English River in fer ki mon garson in sorti lekol avek zot bann fason disiplinen. Mon garson in sorti lekol san drog, san lalkol, san smoking. Prezan mon pa anvi reste dan mon lanvironnman laba pour li end up dan sa sitiasyon. So, mon prefere fight pour ganny son lekol pour li kapab retourn al dan son lekol dan plas dan lanvironnman kot apre i pou end up dan bann move lenfliyans. Depite pour letid lekol segonder Rivière Anglaise, Marie-Anne Payet, i dir ki i satisfe avek lespri determinasyon ki bann paran e zanfan in vin avek ozordi. Nou, nou ti annan nou 164 zanfan S5. Ladan, nou annan en karantenn manrmay ki zot pa'n ganny lekol. Me dan sa 40, i annan manrmay ki'n ganny zot dezyenm swa. Zot pe esey vin atenn pour zot ganny zot premye swa. Paran i ase pozitiv akoz sirtou i annan bann zanfan ki ti anvi fer nursing, sirtou bann manrmay ki ti dan Skills, i annan zot ki'n al fer travay lopital. Prezan zot pa'n fer IGCSE, be selman zot pe esey vin atenn akoz i annan sa Access Program. So zot pe vin atenn zot sans dan sa Access Program. Rezilta rapel i ekspekte pare Lendi le 20 sa mwan. En premye group anviron 20 ners ek fanmsaz pe swiv en formasyon 2 zour kot zot pe aprann ki mannyer pour rekonnet bann dimoun ki zot leker pe arete e osi fason pour sov zot lavi oubyen resisit zot an servan sirtou metod CPR. Minister Lasante i dir ki zot pe donn formasyon anviron 200 ners ek fanmsaz sa lannen. Sa formasyon i en partenarya ant sa minister ek American Heart Association. Se bann dokter Minister Lasante ki pe donn sa formasyon ki pe fer kot fasilite gard lakot Perseverance, ki ti servi pour gard bann pasyan pandan pandemi COVID-19. Pour sa formasyon, bann partisipan, en ventenn zot ki fer travay zeneral dan bann lopital e sant lasante lo Mahé, e osi plizyer fanmsaz, pe aprann bann teknik de baz pour sov lavi dan ka kot leker dimoun i arete. Sa i prensipalman atraver metod CPR, cardiorespiratory resuscitation, swen ki kapab resisit en dimoun ki trouv li dan sa sitiasyon, si sa swen i ariv kot li a tan. Ti an 2018 ki Minister Lasante ti konmans sa formasyon pour son bann travayer, an kolaborasyon avek Lasosyasyon Ameriken pour Leker. Ziska 2019, en swasantenn zot, dokter konman ners, osi byen ki plizyer formater, ti'n fini ganny formen. Me avek pandemi COVID-19, sa formasyon ti'n arete pour repran sa lannen. En formasyon ki ners an sef dan minister, Dokter Gillian May, i dir a lavenir pou vin mandatwar pour bann ners ek fanmsaz. Enportan ki teknik i ganny fer byen pour anpes further domaz avek sistenm nerv sa pasyan avek son laservel. Eski minister i santi ki petet si bann profesyonnel ti annan sa bann formasyon depi avan, zot ti annan sa bann konpetans, zot ti a'n kapab sov bokou plis lavi? Well, mon pou dir ou non, akoz tou bann dimoun ki go through NIHSS, parey paramedic, bann nurse, zot go through en basic life support training. Me selman sa ki nou pa ti pe fer is en letid kontinyen pour refresh bann profesyonnel pour kontinyen avek upgrade zot bann skills. Nou ti pe fer li konmsi letan nou ganny sans or whatever. Me selman la nou le fer li byen striktire e osi pour nou kapab donn sertifye zot e resertifye zot osi apre 2 an. Se ners prensipal dan Minister Lasante, Elsia Sinon, ki ti lans sa formasyon. Nurses are always at the forefront of dealing with the unexpected and truly get to the heart of what nursing is all about. Being prepared for any eventuality at all times, while continuously safeguarding our patients' health and lives. As a result, it has become critical for us to be knowledgeable, quick-witted, and proficient in resuscitation skills whenever we see a patient in need of emergency care. Sa formasyon i konpri bann sesyon teori e osi pratik. Formasyon pe kordinen par Dokter Saka Viktorova, ki spesyaliz dan swen entansif e anestezi, dan unit swen entansif e dan lasal loperasyon, ansanm avek en lekip zenn dokter ki enkli Dokter Vanessa Herminie. Nou pe montre nou bann nurse mannyer pour fer compressions, savedir pour masaz leker, pour fer li rekomans bate. Osi nou pou montre zot ki mannyer pour fer, pour deliver loksizenn, servan device ki nou annan dan lopital. Osi, en konponan enportan nou training ozordi, so, i ki mannyer nou nurse i kapab rekonnet ki en pasyan i bezwen lasistans, menm avan son leker i arete. Nou'n remarke ki kekfwa i annan serten defayans e osi pli tar nou bann dokter as well. Nou gannyen training dan nou course ler nou practice, me selman lasyans i evolye, i annan bann diferan guidelines ki sorti toulezan from diferan lorganizasyon. So plis pour update nou lekor lo kwa ki pli recent. Pour bokou bann partisipan, swen CPR pa nouvo pour zot. Bann training i ed ou pour amelyor bann keksoz ki ou krwar ou pe fer byen, me selman ou touzour annan training pour improve lo sa ki ou pe fer. It's going to help both me and the patient. Dan pei, i annan 576 ners ki'n anrezistre, 445 parmi zot i travay dan Minister Lasante. Dokter May i dir ki target minister se pour form anviron 200 zot sa lannen e larestan lannen prosenn. Apard bann formasyon de baz, pou osi annan en lot faz ki pli avanse. Sa formasyon pou osi al lo Praslin e La Digue pour lamazorite bann profesyonnel medikal lo sa de zil. Minister Lasante in fer remarke ki bann materyo e lekipman ki pe servi pour sa formasyon i en donasyon Msye Souketou Patel, lavaler plis ki 100 000 roupi. Prezidan Wavel Ramkalawan in rankontre Prezidan Lemirat Arab Ini, Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, kot some mondyal bann sef deta e gouvernman ki'n konmanse ozordi Dubai. Pandan sa rankont bomaten, Prezidan Ramkalawan in sezi sa loportinite pour eksprim lapresyasyon Sesel pour bann diferan proze priyorite ki gouvernman Lemirat Arab Ini in finanse. Toulede sef deta in reafirm zot langazman pour ranforsi sa bon relasyon ant le de pep e rod nouvo domenn ki a benefisye le de pei. Prezidan Ramkalawan pe diriz en delegasyon Seselwa kot sa some, kot i pou fer en diskour pandan sesyon prensipal e partisip dan en sesyon o nivo akote plizyer dirizan Afriken. Anbasader Claude Morel i nouvo O Komiser non-rezidan Sesel pour Moris. I ti prezant son let akreditasyon avek Prezidan Moris, Prithvirajsing Roopun, resaman. Prezidan Moris in dir ki relasyon Sesel ek Moris i ekselan, solid e pou ganny konsolide dan bann lannen a venir. O Komiser Morel ti osi zwenn avek Vis Prezidan, Premye Minis e Minis pour Zafer Etranzer, Entegrasyon Rezyonal e Komers Enternasyonal. O Komiser Morel ti osi transmet a Premye Minis Pravind Jugnauth desizyon gouvernman pour Sesel pour siport kandidatir Moris pour li ganny en sit dan Konsey Sekirite Nasyon Ini pour peryod 2025 a 2026. Anbasader Morel ti akonpannyen lo son bann vizit Moris par Ahmed Parkar, Konsil Onorer Sesel pour Moris. Lapolis pe fer lanket dan en ka kot en zonm 23 an ki reste Anse La Mouche i sispe pour lofans pran larzan lo fo preteks, osi byen ki pour komet frod. Premye rapor lo sa sispe ti fer le 23 Novanm lannen pase kot Kordgard Mont Fleuri, swivi par en dezyenm le 2 Fevriye kot Kordgard Santral. De lezot ka kont sa menm sispe ti rikorde le 8 Fevriye, ki vedir pli boner sa mwan, kot Kordgard Santral e Kordgard Anse Royale. Sa sispe ti ganny arete e anmenn ankour le 9 Fevriye, kot in reste lo rimann apre ki pa'n arive satisfer serten kondisyon, sirtou en lamann ki ti pou permet son laliberte provizwar. I pou repas ankour le 22 Fevriye. Ladans senp e kontredans i de parmi bann ladans ki 20 partisipan, 17 madanm e trwa zonm in aprann pandan 6 mwan. Sa formasyon sete pour ed bann endividi ki annan konesans oubyen bann ki napa pour pli byen pratik ladans kanmtole. Formasyon ki ti konmanse Zilyet lannen pase in fini semenn pase e sa 20 partisipan ti ganny zot sertifika Sanmdi dan en seremoni ki ti fer kot Mize Listwar Nasyonal. Se avek sa en ladans djaz ki seremoni prezantasyon sertifika ti demare. Sa 20 partisipan, 17 madanm e trwa msye, 30 an montan, in aprann sa bann teknik apre ki zot in swiv en formasyon lo ladans kanmtole pour 6 mwan. Ti annan de group. Premye group ti bann ki napa en sou konesans oubyen konesans minim dan sa ladans. Sa i Myrtil Bakary, Wilhelmina Benoît, Midji Bijou, Josette Carola, Cécile Fred, Maureen Marguerite, Judy Moustache, Daniela Pillay e Jimmy Pillay. Zot ti resevwar en sertifika ki zot in konplet sa formasyon. Dezyenm group zot, zot deza annan sa konesans akoz zot in deza fer bann laklas oparavan. Sa i Micheline Alcindor, Georgette Bertin, Beryl Biong, Miranette Gabriel, Hervé Nicolas, Maureen Nicolas, Sharon Orphée, Lilette Savy, Solano Savy e Raymond Vidot. Sa group ti resevwar en sertifika pour zot partisipasyon kontinyel. Sa 20 partisipan ti osi resevwar en CD apele Standardizasyon Ladans Senp. Judy Moustache e Josette Cupidon ti de parmi bann partisipan. It's been tough when I started. I almost gave up because especially the one for three steps, I was really losing it. But I didn't give up. I continued, and because the trainer was so dedicated and she gave us all her time, and I had a very good partner, and the four of us, so I learned. And one thing I learned is when you listen to the instructions, that's when you do it very well. Letan mon ti'n tande pour dir annan laklas kanmtole ki pe al konmanse, e mon ti'n dakor pour mon vini, pour mon vin sa training. Pourvi mon ti'n deza konn danse, selman mon ti'n anvi vini pour partisipasyon. Mon'n aprann mazork, avan de, avan kat, apre lezot ankor. Lezot performans ki bann partisipan ti fer pandan seremoni i mazork, ki tonm dan ladans senp, avan de, men gos, men drwat, galo, ki tonm dan kontredans. Nathaniel Volcere e Alain Jules ti lenstrikter. Menm si zot in fer fas avek kontrent landrwa pour fer formasyon, avek performans ki bann partisipan ti fer dan seremoni, Nathaniel i dir ki i tre satisfe. Minister Kiltir, depi oparavan, zot ti annan sa bann laklas ki zot pe donnen, i pour bann dimoun diferan laz. Selman i ti target bann dimoun ki ti a kontan konn dans kanmtole, ouswa bann ki ti deza konnen, me selman zot ti anvi zis update zot lekor lo bann steps, lo bann diferan mouvman. Apre osi ti annan sak fwa ki annan bann bal. Mon konnen bonpe dimoun zot kontan pour al bal, me selman letan zot war zot kanmarad pe danse, bonpe zot, zot asize akoz zot pa konnen. So, lide par deryer sa laklas la, se pour fer bann dimoun aprann sa ladans e pour ed zot kekfwa letan zot ale deor, zot enjoy zot lekor e konnen ki zot pe fer osi. Sa 6 mwan, nou'n fer bann laklas entans de fwa par semenn. Dernyen ler nou ti pe practice kot Music Stadium, kot nou ganny gran bataz pour bann dimoun practice. Progranm, nou focus lo diferan ladans. Parey ou konnen, i annan ladans senp avek ladans kontredans. E nou aranz nou bann practice dan en fason ki dimoun i aprann sak ladans enn par enn, son steps, aprann ekout sa sanson, sa rhythm. E la zot aprann ki mannyer sak komann, ki savedir, ki mannyer ou fer, so nou fer li byen detaye pour dimoun konpran ki zot pe fer. Se Lenstiti Nasyonal pour Leritaz, Kiltir e Lar ki'n organiz sa aktivite e zot ekspekte fer ankor en tel aktivite pandan lannen. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.